ma fiafia ia te oe i latou uma, o e sailiili ia te oe, ia fai ane pea i latou e fiafia i lau faaolataga, ia viia le Atua. Viia le Atua. O le upu lea e tau tautū i ai i tatou, o le viia le Atua. I latou uma o e olioli ma fiafia ia ila i lana faaolataga. O e fiafia, o e saili iā Ieova, ia fai ane pea o ia, viia le Atua. Tatou viia le Atua ona o le soifua, ona o le ola, le malosi, o ana faamanuiaga, o lana faamalologa, ia tatou viia le Atua. Pei la o lenei afiafi, faamanuia mai le Atua. Viia le Atua i mea uma lava ua faia e le Atua mo i tatou. Tatou tatalo, o le viiga, le faamanu ma le faafetai, ia faapea ane o matou gutu ia viia oe le Atua. Ia matou olioli ma fiafia i lau faaolataga, matou faapea ane, viia oe le Atua. Faafetai i lenei taimi o le afiafi ua mafai foi ona faasoa i luga o le alaata, i luga o TV le Atua, ia oo atu, ia alu ma le mana lou finagalo, faamanuia, faamanuia mai oe le Atua. Faauu mai lou suafa Iesu. Amene. Viia le Atua i lenei taeao e pei o lana upu, ae faatalofa atu. Talofa, talofa, talofa lava. Auauna ta'itā'i, so o se tagata, so o se auauna, le tupu ma ee o Samoa, ia agalelei atu le Atua. Faatalofa atu i lou paia. Afai o e faatagaina sou avanoa e te matamata mai ai pe silasila i lenei polokalame, matua faafetaia ma viia le Atua. E manatua foi e tupu le faatuatua i le taulogologo, faalogologo, taulogologo le upu a le Atua. Tatou uma lava, ia, faamanuia, tatou te taumafai uma lava. E leai se isi e sili, leai se isi e poto, a tatou o auauna taumafai uma lava i tatou. Faamanuia mai la le Atua e pei ona i ai le taeao i lenei afiafi. O le mataupu lea ou te e pei ona e silasila ifo i luga o le alaata, o le polokalame lea o lo o faia i Samoa, Talai Keriso. Talai Keriso. E tatau ona tatou talaia Keriso. Tatou te lē talaia se isi a mea. Pe faapea e talai atu lou tagata, pe talai atu le matou lotu, pe talai atu so, lo matou aiga, leai. Talai Keriso. Leaga o Keriso lava e ona le upu, e ona le faatonuga na ia fai i lona ausoo. E pei la o le mataupu lea e 10, lea ou te fia talanoa atu ai, le gata i lea, o le Luka o lona mataupu e 8. Fai mai la le fuaiupu e 10 i le ulutala, ua auina e Iesu ona soo e aoao atu i le nuu. Ua auina e Iesu ona soo e aoao atu i le nuu. E o e talai atu i le nuu. E o e tau atu i le nuu. Ae manatua foi, lea na ou talanoa atu i le le isi taimi ua tea atu, o le talaiga, e tatau ona i ai se mana. Fai mai le galuega muamua fuaiupu e 8, ae maua i tatou le mana, ona mafai lea ona tatou o e talai le finagalo o le Atua. Ona o le a? Ona ua faatumu i tatou e le mana o le Agaga Paia. Fai tatou ma molimau. Faapena uma lava le finagalo o le Atua pei ona tatou i ai. Te iloa le mea lelei ai Iesu lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. E le gata ina fetalai ma fai atu i lona ausoo e o, ae alu a Iesu e talai. O Iesu na amataina le talaiga. O le ausoo lea lea tatou te manao e talatalanoa atu nei i ai, na maua i talaiga a Iesu. Pei lava ona alu atu Iesu, o la e taufonofono le upega o le isi vaega. Alu atu Iesu afe i ai, ma fai atu i ai, ia, mulimuli mai. E alu atu ia Peteru ma Ioane, o la i luga o le vaa. Fai atu Iesu, ia toutou mai le vaa. Ona alu atu lea Iesu ma ma aoao le faatuatua i ai. Ma ia fai atu i ai, Ea, e i ai ni i'a o le faiva? Fai mai, Ua ao le pō o matou fagogota, e leai ma se i'a ua maua. Sole, ua ao le pō o fagogota, e leai se i'a ua maua. Fai mai loa Iesu ma aoao atu ia outou faatuatua i le Atua. A o le mea e tatau ona faatino e outou, tuutuu le vaa i le loloto. Tuutuu le vaa i le loloto, ona tuu ifo ai lea o le upega, ona maua ai laia o i'a. Aua le fagota i le papau Samoa e. Ua leva ona e lotu i le papau. A mea e le tuutuu ai lau lotu i le loloto? Tuutuu lau tatalo i le loloto. Tuutuu lau agaponi i le loloto. Tuutuu lau faitau Tusi Paia i le loloto. Tuutuu ma lau lotu i le loloto e maua ai i'a. E le iloa le ma matautia o le finagalo o le Atua. Aua le tala, aua le, e i ai le mea la fai mai a le mataupu le lima fai mai, o isi ua talanai o latou vaa. Aua le vave tala, talanaia lou vaa. Lona uiga o lena upu, ua toso o latou vaa. O isi ua toso i uta o latou vaa. Ia a toso a, a fiu gofie, o le a la le mea o le a maua? Aua le fiu gofie. Tae o le Atua e agalelei. Pei lava ona ou talanoa atu, o le galuega a le Atua. A e alu i le galuega a le Atua, e te le alu atu loa e manuia i le galuega a le Atua. Leai. E tatau ona i ai se taimi e te pologa ai, e te tigaina ai, ona e faatoa manuia lea, manuia lea o le lotu ona o le finagalo o le Atua. Ae usi le faafofoga, faitau le upu a le Atua o lea e fai ai le tatou faasoa. O le Mataio lea lona mataupu e 10. O lea ua faitau atu le ulutala, ua auina e Iesu ona soo e aoao atu i nuu. So o se nuu ua o e aoao i ai le upu a le Atua, o e talai ai le upu a le Atua, o e tautau atu le finagalo o le Atua. Silasila la, fai mai le fuaiupu e muamua, ua valaau atu e ia ona soo, 12, ona tuu atu lea e ia ia te i latou le pule i agaga leaga, ina ia tutuli ia te i latou ma faamalolo i maʻi uma ma maʻi tiga uma. Viia le Atua. O le mea lea o le talaiga, e te alu e talai Keriso, ae aua ne i galo ia te oe, ia faatumuina oe i le mana o le Agaga Paia. Leaga e te lua feiloai ma temoni, e te lua feiloai ma upu faigata, e te i ai i tiga, ae a e onosai i le finagalo o le Atua, ma faatumu oe i le Agaga Paia lea ou te fai atu ai, faatumu oe i le Agaga Paia, ona e alu ai laia e fai le finagalo o le Atua. Ea, tau atu ia e ulufia i temoni, tuli, tuli temoni. Malo, o maʻi, faamalolo maʻi. Lea la tatou te oo atu lava i le e pei ona i ai le finagalo o le Atua. Fai mai la ia e pei ona fai mai le fuaiupu e lua e faasolo ifo, o igoa nei o le au aposetolo. Ia, e le tau laua atua le au aposetolo, o latou igoa, pei lava ona i ai, amata mai lava iā Peteru e pei ona faasolo mai uma le ausoo o Iesu, ona o, o e talai le finagalo o le Atua. Samoa, se ua ta le taimi e talai ai. Ua loa na e lotu, ua loa na e auauna i le Atua. Ea, e le o se taimi lenei, faataga sina avanoa e te talai ai. Pei lava ona ou fai atu, o lau lea meaalofa mai le Atua. Na ou matua faafetai ua tali mai le Atua i lau tatalo, ina ua maua se avanoa i luga o le TV 10 i Samoa e faaauau ai lau talaiga. O aso uma lava o le polokalame Talai Keriso. Faafetai foi i lana auauna ua oo mai i Niu Sila nei, ua feiloai. Te i lava ua maua le avanoa e feiloai ai, ua faalautele ai le mea e tu ai le faleie. Ua toso puipui o le fale, ua faauumi ai maea, ae faamalolosi fao. i le finagalo o le Atua. Se motugaafa, a o upu folafola ma le upu talai, a e faafofoga ai, viia le Atua e tusa ma lenei taimi o le afiafi. Le gata i lea, o le manaia o le finagalo o le Atua. Te iloa le talaiga e ala na e, na e ala na faigata ia te oe le, le mea lea o le talai, ona e te taumafai fua e toso le laau felefele, ona e te taumafai fua e, te iloa lau talai. Pei o lau tautinoga lea na fai i le amataga o mea na tu ai le lotu i Satitoa. Ou manatu lava ou te le i alu ou te poto, ou te le i alu ou te iloa se mea. Ae na ou alu lava ou fai atu i le toeaina lea na tatalaina le avanoa, na ou sau e fai se ta tatalo. Viia le Atua. Na ou sau e fai se ta tatalo, ona ou toe alu ai lea. Fai mai le toeaina, Oi sole, se matua faafetai alii lenei. Ia, tatalo. Na ou tatalo ma faamanuia mai ai le Atua. Viia le Atua. Tatou talai, ia ua e ai. Fai mai le, aua le finau. Ua o isi talaiga e faaliali ai le poto, faaliali ai le aoga na aoga ai. Leai, e le o lena. Alu o oe o le tagata e te le iloa se mea, ae faatumuina oe i le Agaga Paia. Viia oe, viia oe le Atua. O ia na te faasino ala ia te i tatou le au talai. Faalogo, fai mai Iesu, ma e le puupuu ia o upu a Iesu na fai i le aualii ia. Ona o, pei ona i ai, a outou o, ia outou talai atu, ia faapea atu, ua latalata mai le Malo o le lagi. O e faalogo i le faatonuga o le talaiga. E le i tau o faapea o matou na, o matou na aoga i fea, o matou, aua o le tele na o talaiga sole. Se ua e o atu e pei e faalala ia o latou lotu e a o latou, leai, se leai. Fai mai le talaiga, ua fai mai Iesu, o na o. A tau atu, talai faamalolo, tutuli temoni, faamalolo i e mama'i, fai atu i tagata ua latalata mai le Malo o le lagi. Viia le Atua. O e iloa e tatau ona tatou faapea atu ua latalata mai le Malo o le lagi. Afai foi e te tago e faalautele, silasila i le Mataio e 24, talanoa atu i ai pei ona fai sili le ausoo, Iesu, o a faailoga o lou toe afio mai? Tali Iesu, Se a outou faalogo i tala o taua, ea, ua taifia masina o tau pea taua, o tala o misa ma fevaevaeaʻiga. A o le isi mea, fai mai Iesu, te iloa, fai, a oo mai le oge, oo mai faamai, o e iloa le mea lea i ai nei Samoa, le lalolagi atoa, oka se anoano o faamai. Ua le masino le mea o le faamai, o lea ma'i ma lea ma'i ma lea ma'i. Aea, leaga o le taimi o faamai ua oo mai. E oo mai ia mafuie, fai malulu mafuie. Ona e a? O le tala a le Alii o Iesu, O e talai ma tau atu i tagata, ua latalata mai le Malo o le lagi. Lea na fesili, O a faailoga? A lea ua tau atu. Faailoga na, o le latalata mai o le Malo o le lagi. Samoa, le au faafofoga, taitai o Ekalesia, o le taimi foi lenei i le folafolaina o le upu a le Atua. Folafola le upu ua lata mai le Malo o le lagi. Folafola le auala e manuia ai Ekalesia, manuia ai tagata, malōlō ai tagata, viia le Atua. Faasolo le tatou talaiga e pei ona i ai i lenei taeao. Fai mai lea o le fuaiupu e 8, Ia outou faamalōlō i e mama'i, faamamā le pela, faatutū i e ua oti, tutuli i temoni, ua maua fua e outou i outou avefuaina. Viia le Atua. Te iloa le mea lea e, viia le Atua. Ou te augofie au ia e fai le talaiga. Aisea? Aisea? Leaga na ou maua fua mai le Atua. O le meaalofa na aumai e le Atua. Meaalofa. O le meaalofa na aumai e le Atua. O le a lea mea o le meaalofa? Ae a Ia, pe a e faitau i le muamua le Korinito mataupu e 12, fuaiupu e 4, e matalasi meaalofa a le Agaga Paia. Lua, e matalasi ia faiva. Tolu, e matalasi mea mamana. Le mana le Agaga Paia lea, lea ua fai mai le fuaiupu e 8, tatou te o e fai. Fai le finagalo o le Atua. Fai le finagalo o Iesu e pei ona tatou i ai, lea ua fai mai ia i tatou, ia outou faamalolo i e mama'i. Faamama le pela, faatutui e ua oti, sole. Faapea na o Iesu, a o lea ua fai mai Iesu i lona ausoo e o. Oe a ia a tau atu i se ua oti, faatutu i luga. Viia le Atua. Tatou te i ai pea i vavega o le Atua ma Lona finagalo. Faasino mai ia i tatou Lana fanau. Viia le Atua. Aua ne i teu, ia, nisi la mea le i lalo mai. O mea ia na fai mai Iesu e faatonu mai. Aua seiloga e maua sau tupe na e alu le tatala. Aua seiloga e tele ni au lavalava na e alu laia. Leai. Se alu. Viia le Atua. Te iloa lau alu a pei ona ou i ai lau tautinoga, savali atu lava i loto i Pue, alu atu i Ulutogia ma lae, ma lae la, o i Vailoa, Lalomanu, Vaivao, oo atu i Saleapaga ae moe i Lepa. Ae a? E sili atu mea e tapena e le Atua. Viia le Atua. Tapena e le aiga na ou moe ai lea, lavalava, e sui ai ia o mea uma e tapena e le Atua. A lea fai mai, se ua tau teua lau ato, ua tau teua ni lavalava se, a, viia le Atua. So le ese le manaia o le talaiga o le finagalo o le Atua. E ese le faigofie, e le faigata, a, e faigofie ia i le Atua. Viia le Atua. Na tatou oo atu la i le, i le tusi a, e tolu tusi e pei o le Mareko ma le Luka, lea ou te fia talanoa atu nei i ai ia te oe. O vaai le le Mareko, o le Mareko lona mataupu e 9. O le tala lea, e ese le manaia, ma ou te tautala soo ai lava. Ma ua ou faaautuina le matou lotu i le tausaga lenei, i le autū e faapea, ua na o le tatalo ma le agaponi e mafai ai mea uma. Faalogo la, pe a tatou i ai i le finagalo o le Atua i le mataupu e 9. Viia le Atua. Manatua fai mai Iesu i lona ausoo, ona o A tau atu i nisi o ulufia i temoni, tatalo ai. O le tatalo e faia e le faatuatua e malolo ai le mai. Viia le Atua. Lea la ua o, e le o alu lava Iesu, a o lea e tuu lava lana ausoo e o. Tuu ana tama e o, o e talai, o e fai nuu malama ma soo. Ona o loa laia o le ausoo. Se o se tala e ese le manaia i le faitau ma le faalogologo. Ua o atu la le ausoo lea, ae ulufia loa e temoni le isi tama. A, ia faaigoa ia po o aoao po o tiakono. Ma sau mai loa ma le aualii ia, ua faamalolo. Le suafa Iesu, malolo. Le suafa Iesu, malolo. Ae vaai atu lava, e leai ma sina tau malolo o le tama. Ua atili ai na tete ma tafe le faua ma oso le ma'i kemoni a le tama. Ia, ua fiu ai tatalo, o loa, tutū mai le isi pito. Ae agai mai loa Iesu. Momoe atu loa le tamaloa e ona le atalii ma fai, Iesu, o lou atalii ua lafo soo i le vai. Ua lafo soo i le sami, ua, ua ulufia i kemoni. Toe fai atu loa ma le, ma le tamaloa, Faamolemole ou te manao e faa, faamalolo lou atalii. Ae vaai la i le upu lea i le 23, fai mai lea o le, o le, o, o le tamaloa iā Iesu, ona fetalai atu lea i, o i le fuaiupu e 22 lea i ai. Seia fesoasoani mai ia te i matou. Tala lea a le tamaloa e ona le atalii. Fai mai loa Iesu, Ona fetalai atu lea Iesu ia te ia, Afai o e mafaia ona faatuatua, e mafaia mea uma lava i le faatuatua. Afai e mafai ona e faatuatua, e ola nei lava lou atalii, e malōlō nei lava lou atalii. Ae te iloa le tala manaia a le tamā, viia le Atua, o le tamā e talitonu i le Atua. Manaia lana tala e pei ona fai mai le fuaiupu e 24, Ona alaga foi lea o le tama, tamā o le tama, ua fai mai i le, i le, ma le tagi, Le Alii e, ua ou faatuatua, ia e fesoasoani mai i lou le faatuatua. Viia le Atua. Iesu, ua ou faatuatua. A ia e fesoasoani mai i lou le faatuatua. Viia le Atua. Fai mai Iesu, afai e mafai ona e faatuatua, e mafai ona faaolaina lou atalii. Viia le Atua. Tago loa Iesu, faamalōlō loa, temoni alu ese, alu ese ma le tama lea. Ona fai mai lea, ona paʻu ifo ai lea ma ia ma moe. Ona tago atu lea Iesu i lona lima, ua faatu. Aisea? Ua foi lea ua fai mai isi lea e kuku ai o ka oi talofa e, ua oti lava o ia. Ae tago atu Iesu sii ifo lona, faatu ifo i luga, ua malōlō. Liliu la le tatou tala i le ausoo. A la e kuku mai le ausoo i le isi pito. Ia, o le aufaigaluega, po o aoao, po o tiakono. O lau, ua lau savali mai ia Iesu, ma fai mai, ua lea na fai mai le tamaloa, na tatalo lau aufaigaluega la lea tu mai o, ae le i malōlō. Na tatalo ai au tama la i o, la le, ae le i malōlō. Ae lea na latou faaaoga le suafa o Iesu, ae le i malōlō le tama. O mai loa lea ma le aualii ia. O mai loa fai ia Iesu, Iesu, na matou tatalo mo le tama lea, ae le i malōlō. Ea, na matou tatalo i le tama lea, ae le i malōlō. O le fesili i aisea? Samoa, le aufaigaluega, taitai o Ekalesia, aisea? Aisea ua le malōlō ai? Ua ala ona le malōlō, e leai se mana i le aualii. Ioe, e leai se mana. Pau lava le mea la latou te iloa, na o le suafa o Iesu, a o le mana e le i sailia. Ia faalogo. Fuaiupu e 29, na i ai le tali a Iesu. Le tali a Iesu, ua faapea atu, ua maliu ane Iesu i le fale, ona fesili lea o ona soo ia te ia, ina ua na o i latou, se a le mea na matou le mafai ai ona tulia o ia? Se a le mea na matou le mafai ai ona tuli o ia? Iesu, o ia e fai mai, fai mai matou te o i lou igoa. A lea ua matou o faaaoga lou igoa e tuli ai le kemoni, e leai se, e le sola le kemoni. E le alu ese le kemoni. Sole, uso e, aiga o le Atua, e leai se mana. E leai se mana e fai ai. Faalogo i le tali a Iesu. 29. Ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, ua na o le tatalo ma le agaponi e mafai ai ona o ese mea faapena. O le tali lena mo outou. Na o le tatalo ma le agaponi e mafai ai mea uma, e maua ai le mana. Ae maua e outou le mana pe a afio ifo le Agaga Paia. E ala ona maua le Agaga Paia ona e saili i le Agaga Paia. Lea i le fuaiupu e 4 o le galuega muamua, la e fai mai, O Ierusalema e faatali ai le mea na folafolaina, saili ai i ina, tapena ai i ina, ona faatoa afio ifo lea o le Agaga Paia, ona maua ai laia o le mana. Viia le Atua. E ala ona mafai ona e talai, ona ua i ai le mana ia te oe. Ae afai e te savalivali fua, ia, e leai, e leai se mea. E leai se agaga e maua. E le sola se temoni. E le malolo se ma'i, ae a e alu i le mana o le Agaga Paia. A lea e fai mai Iesu, na o le tatalo. Ua tago au ia faitau le upu a le Atua, fai ai le autu o le matou tausaga lenei, na o le tatalo ma le agaponi e mafai ai mea uma. Viia le Atua. Po o le a le ma'i, oso le ma'i, tatalo ai, malolo. Aisea? E i ai le mana e fai ai. E i ai le mana o le tatalo. E i ai le mana o le tatalo. Viia le Atua. Faafetai i le Atua. Te iloa a o pesi le faamai lea o le dengue fever. Sole, e te i lava le vili mai fai mai, olo, o lea tamaitiiti o le matou aulotu. Ua ao, ave i le falemai. Ma feusoi le taavale ma o, tatalo ai, malolo. Viia le Atua. Ma o mai, mai lea tamaitiiti, o tatalo ai, malolo. Viia le Atua. Te iloa le mama'i le isi toeaina o le matou aulotu. Ia, le i ilo mai le lotu i le taeao o le Aso Sa. Ou fai atu loa laia i le aulotu ina ua uma le matou lotu, fai atu, ia, fai tapena le faamanatuga, tatou o i le falemai. Matou o atu loa i le potu lea e i ai le toeaina lea e mai. Ou fai loa lau tautalaga. Fai lau tautalaga, fai le faamanatuga, faamanatuga uma atu ai ma tagata, ma isi tagata la e i ai i totonu o le potu lea. Ia, Aso Gafua tea le toeaina lea ua malolo. Sau ma lana tala faafetai i le Atua. Viia le Atua. O Ia o le Atua fai vavega. E te alu ma le mana e fai ai le galuega a le Atua. A leai se mana, leai se malologa. E le malolo se tagata. E le maua se agaga e faaolaina, leaga o le upu a le Atua. Na o le tatalo ma le agaponi e mafai ai mea uma. Oi ka fiola e. Sole, e matautia le finagalo o le Atua. La tatou o ia Luka. O le Luka, a o lona mataupu e 8. Ia, ona uma ai loa lea o le tatou faasoa i lenei afiafi. Talai Keriso. O ai la lea la alu? Te iloa le mea e te faafetaia ai lo tatou Alii o Iesu. E le na, e le na o le faatonu. E le na o le faapea, oi talai. Leai. O Iesu na amata le talaiga. Pei lava ona ou fai atu i le isi mataupu na amata ai le fetalaiga a le Atua. Faasolo mai ua liu te tagata le lokou, ua i ai ia i tatou le lokou o le upu a le Atua. Ua, ua talai Keriso. A le maua. Fai mataupu e 8, faalogo ae faitau atu. Mulimuli ane, ua faataamilo ʻo ia i aai ma faoaai, ua talaʻi ma folafola le talalelei o le Malo o le Atua, ua faatasi mai ma ia le 12. Viia le Atua. Fai atu loa Iesu i lona ausoo, ia mulimuli mai laia, faataʻitaʻi mai laia. Viia le Atua. Ea? Mulimuli mai laia, faataʻitaʻi mai, a ou tatalo, tatalo mai. Amen. I se, i se faamaoniga o lena tala. Ioe. Fai mai le Roma e 12 fuaiupu e 15, Ia outou fetagisi faatasi ma e fetagisi, ia outou olioli faatasi ma e olioli. A fai mai Iesu, ua o atu i lea aai ma lea faoaai, ua talaʻi atu ai Iesu, faatasi ma lona ausoo. Viia le Atua, faatasi ma lona ausoo. A i ai la le mea manaia, e i ai le mea manaia lea la e faalogo i ai. Fai mai laia o le fuaiupu lea e tolu, e lua, atoa ma nisi fafine sa i ai agaga leaga ma maʻi a ua faamaloloina, ʻo Maria ua taua o le Matekala, na, na ō foi i fafo iā te ia temoni e toafitu. Sole, tafea lau lauga i le mea lea. Leitioa le Maria loa lea. Aisea? Sole o le Maria, o Maria le Matakala, a na i ai temoni e fitu. Kua malosi le kemoni ia na i ai i le fafine lea. Ae lea na faa mai, fai mai, ua faamaloloina Iesu. Le fafine lea o le tin, o le, o Maria le Matakala. Faalogo. E le gata e pei ona i ai Maria ua taua le Matakala, na o i fafo ia te ia temoni e toafitu. Tasi le tagata ae fitu temoni na i ai. Sole le faigata. Oie, e matua faigata. Leitioa isi ma'i kemoni, e uma ona faatautala e le au faataulasea, ae toe oso mai foi, o la foi ai ma isi kemoni, ma isi kemoni. A lea ua fai mai Iesu, ua tuli ia Iesu i fafo temoni nai le tinā lea. Viia le Atua i le tinā lea. Le gata i lea, e le gata e pei ona i ai ia Maria le Matakala, e pei ona fai mai le afioga a le, na o i fafo. Le gata i lea, ma Ioana, le avākusa, le auauna pule lea a Herota, ma Susana, atoa ma isi fafine e toatele, e na auauna atu ia te ia latou mea. Ua e vaai ai i le matautia o temoni. Ua ulu fitu lea na o ia Maria le Matakala. O isi lea na o ia Ioana. O isi temoni na o ia Susana. O isi na o i isi fafine. Sole, o matautia alii ua o e faaaoga fafine alii. Ua o i ai temoni. Aua e ulufia gofie foi ia, ia tinā latou e temoni. Pe a amio faakemoni. Mea ua fai mai le, o le mea e sili na taua lea ou te tau pue, lea ou te tau avatu ia te oe. Talai le finagalo o le Atua. Lea ua fai mai, ua o Iesu, mulimuli mai lona ausoo, ae le gata i lea, ua mulimuli uma mai lava ma fafine ia. Oka se viiga o le Atua. Viia le Atua, ua mulimuli mai ma fafine ia iā Iesu. Faafetai ma latou faapea, Viia Iesu. Ua o ese temoni ma latou. E a? O i ai se tinā o ulufia i temoni? A o i ai se tinā mulimuli, tautino, faamalolo oe e Iesu. Viia le Atua. Pei ona tatou i ai. A i ai se mea manaia lava e fia talanoa atu ai, manatua Maria le Matekali. O ai le Maria lea na agalelei, lea na, te iloa le mea lea na ala ai ona fai e le fafine lea, Maria le, le Matekali. Le alu loa, alu loa faatau mai le fagu. Fagu uu manogi, e sili lona manogi, e taugata. Lea ua saofafai Iesu ma lona ausoo ma isi fafine le e savali mai loa le fafine ma le, ma le fagu. Sau a ua, ae vaai ai e ese le tala a Mataio, e ese le tala a Mareko, ese le tala a Luka i le mea lea, Luka i le mea lea. Fai mai isi, ua tatae, fai mai isi, ua sasaa. Viia le Atua. O le a le tala? Ua tatae, ua sasaa mai le ulu e tau i le alofi o mae. Ah, se mea matautia, ua matua faatumu le tagata, te iloa a faamalolo oe e le Alii. Se o le taimi lena e tuu atoa lou ola i le Atua. Taimi lena, a o isi a malolo ae toe o i tua. A o le fafine lea, malolo loa, alu faatau mai le mea, le mea sili na taugata. Lea ua sa, fai mai ua sau, ua tatae, ua sasaa mai le ulu e tau, ua tafe ifo e tau le alofi o ona vae. Taatia ifo loa, taoto ifo loa, tago i lona laulu, ua uu ai aao o Iesu. A, o e manatua se mea lelei na faia e le Atua? O e manatua se mea lelei na faia e Iesu mo oe? Afai o le mea manaia, mulimuli ia Iesu. Alu loa e fai se mea lelei mo Iesu. Alu loa e fai se mea lelei mo le Atua. Viia le Atua. A o tatou i ai pea i le tatou faasoa, pei lava ona i ai. Lea ua potopoto le ausoo, faatasi ma fafine nei. Lea ua fai le mea lelei e le fafine Maria le Matekalo. Ua aoao atu Iesu ia i latou. Amen. Le gata i na, na o e tala'i ia maua mai nisi agaga. A o lea ua nonofo i lalo o lona ausoo ma fafine ma isi mau tagata. Ona aoao loa laia Iesu. Aoao atu i le lulu saito. Aoao atu le upu a le Atua. Fai mai o le saito, o le faatusa, o le faataoto. Ua fai atu Iesu, ia, o le faataoto lea. E fa lulu saito. O le saito muamua ua na avatu i le isi, ua alu sasaa i luga o le auala. Pau lava le mea ia uma. O le isi i luga o le mea papa. Na ona ola ai toe mamae. O le isi o le vaotuitui. Ia, feteina'i. A o le isi, o le eleele lelei. Manaia le eleele lelei. Viia le Atua. Faalogo la i le mea mulimuli o le aoaoga, o le talaiga a Iesu. Fai mai loa laia e pei ona amata mai i le 11. Aua o lea la ua, ua fe, atonu foi o le a le fesili, o le a la le saito? A o le a le faatusaga o le saito? Fai mai Iesu, fuaiupu 11, na e manino lava le faitau, fai mai, o le faataoto lenei, o le saito, o le Afioga lea a le Atua. Ea? O le saito o le Afioga lea a le Atua. Ui, o le gā la. Viia le Atua. Ua ala ona faatusa Iesu i le saito. O le saito e laitiiti lava. Ae a oo ina ola, e tupu i luga, a oo ina fua, e matuā fua lava. Fai mai la, o le Afioga a le Atua. Faatusa i ai le lulu saito. Tago loa lea Iesu a o ao i lona ausoo e pei ona ou fai atu, tala'i, tala'i, ua aoao, pei ona fai mai i le tusi a Mata, ua auina le ausoo e aoao i le upu a le Atua. Viia le Atua. Fai mai laia i le fuaiupu 12, O e nai le auala, o e faalogo ia, ona alu ane ai lea o le tiapolo ma aveeseina le upu nei o latou, nai o latou loto, ne i faatuatua ma faaolaina i latou. Ua e vaai i ai? O le saito lea na lulu i luga o le auala. Ua sau le, le, o lea e fai mai ia luga o le manulele, ae fai mai i i le fuaiupu 12, o le tiapolo. Ua sau le tiapolo e segi lua mea la e sau ai, ne i faatuatua i le Atua ma faaolaina lona agaga. Amen. Te iloa le upu a le Atua, e i ai le toatele e pei lava o le upu foi lele e fai e tatou i Samoa, e pei o le, o le timu e pau i le tua o le pato. A ona pau lava ma see ese. E faapena le mea lea. Na ona lulu lava, pau lava le mea na i le lulu saito, ia uma. Ae na sau, ae na fai mai, ua sau le tiapolo ma ua segi. Ne i faatuatua, lua, ne i faaolaina. Te iloa oe ua taumafai le alii o le lalolagi e segi le upu. Ne i e faatuatua, ma ne i e faaolaina. Fuaiupu 13. O i le mea papa, o i latou ia, pe a faalogo i le upu, ua talia ma le fiafia, ae leai ni o latou waa, ua faaletumau lo latou faatuatua, ua oo atu i aso e faaosoosoina ai, ona o ese ai lea. Ua e vaai i le tamai, tamai papa, tamai eleele lava i luga o le papa. Na ona ola i toe mamae, e faapena uma lava le mea lea. Ne i a, ua sau foi le tiapolo, ua faamamae ne i e faatuatua ma e faaolaina. Viia le Atua. Mea tolu. Fuaiupu 14. O le mea na pau i le vaotuitui, o i latou ia e faalogo ua o atu ai, ona feteinaʻi ai lea i le mea e popole ai, ma oloa, ma mea faafiafia o le olaga nei, ona le oo lea ina matua o latou fua. Ua e vaai ai i le poto o le faataotoa, le poto o le faataoto a Iesu. O le mea lea na palasi i le vaotuitui, o lona tolu lea, ae fai mai le, fai mai le faauigaga a Iesu, pei ona i ai, o le vaotuitui, i o latou faalogo, ua o atu ai, ona feteinaʻi ai lea i le mea e popole ai, le olaga popole. Lua, o le oloa. Oloa. Se ua fao e le oloa le faaolataga. Ua fao e le tupe lou olaga faaleagaga. Viia le Atua. O lea e talanoa atu, o fai mai Iesu, o mea e te popole ai. Lua, o le oloa. Viia le Atua. O le isi ala na le alu lotu, leai se oloa, leai se tupe, leai se tupe le ato. Se alo i le, i le lotu o le Atua e ona tupe. Viia le Atua, le gata ina latou fai mai e pei ona i ai, ma oloa, ma mea faafiafia o le olaga nei. Ua e vaai i ai, a? Le malosi o le mea faafiafia. Ae faalogo i ai, bingo, bingo, bingo. Samoa ua matua fai lava le TV bingo. A o tagata na o i le galuega a le Atua. A na o le bingo lava le olaga. Viia le Atua, le fai atu ia te oe. E le gata ina mea e popole ai, a o oloa, a o mea faafiafia o le olaga nei. Viia le Atua. Tele tupe a le Atua. E le tau faia ni tatou bingo. E le faia ni tatou siva. Ae a? E faaoloa tatou e le Atua. Tusa ma Lona finagalo. Le gata i lea, o le ona le oo lea ina matua o latou fua. Ua e vaai ai, a? E toe alu ese lava le isi e le i, e le i matua fua na avatu e le Atua e faafua ai lona laau. Fai mai e iloa le laau i ona fua. E fai mai le Ioane 15, fai mai a le pipii e le fua. Ioe, o le Atua le galue vinaia, o Iesu o le vine, o tatou o le lala o le vine. Viia le Atua. Leva ona pipii le isi e le fua. Aisea le mea e ala ai ona le fua? Se leaga e fakagā pipii. Pipii i le isi taimi ae alu ese i le isi taimi. Pipii i le isi taimi ae sola i le isi taimi. Ae fai mai ua le matua o latou fua. Ae te iloa le mea e manao ai le Atua? Ia matua fua. Amen. E iloa laau i ona fua. E tatau ona matua. E tatau ona faaaoga. Tai 100 i nisi, tai 60 i nisi, ae tai 30 i nisi. Mea mulimuli ma uma ai le tatou faasoa e pei ona tatou i ai. Fuaiupu le 15. Peitai, o le mea na i le eleele lelei, o i latou ia e ua faalogo i le upu ma tausi i ai i le loto faamaoni ma le lelei ona fua mai ai lea ma le onosai. Viia le Atua. Eleele lelei. A oo ona fua mai lea e fai mai, e pei ona i ai, o i latou ia ua faalogo, faalogo i le upu, ma tausi i ai, faalogo ma fai, faalogo ma fai, faalogo mulimuli i ai. Pei o fafine ia na talanoa atu, na faalogo, na faamalolo, o le mea na i ai, mulimuli loa. Viia le Atua. Le gata i lea, fai mai pei ona i ai, ua faamaoni ma loto i ai, ua faamaoni ma le lelei, ona fua mai ai lea ma le onosai, ona faatupu mai ai lea ma le onosai. Onosai mea e tiga ai. Amuia le onosai i faaosoosoga a uma ona tofotofoina ona maua lea e ia le pale o le ola. Viia le Atua. Faamanuia le Atua. Lea ua talanoa ia te oe, o le talaiga a Iesu. Le gata na tuli lana ausoo e talai. Ae vaai atu lava Iesu, na o e pei o le Mareko lea, e o e le faatuatua, e o e le faamaoni. Mai loa Iesu i le Luka, mulimuli mai. Mulimuli mai la, lea la tatou o faatasi. Ou te ta, taitaia le tatou autalai. Faamanuia mai le Atua. O le mea lea ou te manatua ai. O aso ia e faatolu lei na ou alu i O faifeau lava ae e poloai mai lava susuga Tio Amosa mai a o i ai le le fai le aoga i i. Susu mai Sopi e fai sau tautalaga ma e alu e ave le autalai. Faasoo, soo Savaii. Alu, ave, soo Savaii. Faapena matou mai Upolu. Faafetai i le Atua. Faamalosia, ia, lau faifeau mai le toatele o e na matou o i le autalai. A o isi le au le faamaoni lea i le matou talaiga, a, la lava e le i oo lava i se faifeau. Aisea? Aua e le usitai, aua e le faamaoni. A o le tagata e mai Iesu, faaolioliina outou pe a outou mulimuli mai ia te au. Faamanuia le Atua, tusa ma le tatou polokalame lenei aso, ia i ai le agalelei tusa ma le valaau a le Atua. Tuliloa mai, foi le aso a taeao, talo i le Atua, e aumai e le Atua se isi feau mo tatou. Ia i ai le agalelei o le Atua, faamanuia le Atua i malologa o le po. Le tatou tatalo. Iesu, faafetai. Faafetai e le gata ina e tulia lou ausoo e o e talai, a na e toe taitai lava e faataitai atu i ai lou ausoo, mulimuli atu ai ma fafine na faamaloloina o latou mai, na tutuli esea temoni na ulufale ia i latou. Talitonu e faapena i matou uma. Ia malōlō matou mai. Iesu laveai matou mai faigata o le olaga nei. Ua tatalo atu ai, manuia le au faafofoga, manuia lenei po, manuia le Atua lenei TV, faamanuia le faatonu ma le uso e agaga i le Atua, faapena foi nai uso le Atua pei ona i ai i lalo i Wellingtone, le Atua ia i ai lou agalelei i polokalame i so o se taimi e avanoa e folafola le upu a le Atua i le mana o lau afio. Ona o lou lava suafa Iesu e manuia ai matou uma. Amene ma amene. Ia, faamanuia le Atua, viia le Alii, faafetai le malosi ma le ola, faafetai lana faauuga. Amene ma amene.